Einstakar myndir sem sýna þætti úr starfsemi vegagerðarinnar á Akureyri á árunum 1955 til 64 voru nýverið afhendar minjasafninu á Akureyri. Myndirnar tók Steindór Steindórsson fyrir vegagerðina en Steindór var myndatökumaður ríkisútvarpsins á Akureyri langt ára bil. Það var Birgir Guðmundsson, fyrirverandi umdæmisstjóri vegagerðarinnar, sem kom færandi hendi til minjasafnsins og Hörður Geirsson, sem sér myndasafni þar, segir að þessar myndir séu einstakar. Í landsbyggðum að þessu sinni spólum við til baka í tíma hálfa öld eða svo. Við ætlum að skoða þessar mögnuðu myndir hérna rétt strax. Þeir eru rúmlega 20 mínútur. Hörður Geirsson hjá Minjasafninu á Akureyri, þegar þú fékkst þetta myndefni, þetta var hvalreki. Já, maður hefur náttúrulega aldrei séð þessa, neitt þessu líkt. Þannig að þetta skemmtilega viðbót við það sem að til og Steindór, við okkur hefur gruna lengi að Steindór hafi myndað og vissum hann hefur myndað mikið, Steindór Steindórsson, og þarna eru líka myndir í svona litagæðum sem við eigum ekki að venjast frá þessum tíma. Birgir Guðmundsson, þú ert fyrirverandi svæðisstjóri vegagerðarinnar. Þú vissir af þessum myndum eða hvað? Já, ég vissi reyndar að það væri til. Því að pappi lét gera bað Steindórnum að vinna þessar myndir og það, ég vissi það voru einhverstaðar til. Svo eitthvað kring 1980 þá fór ég að leita þeim og þær fundust. Og ég fekk síðan afrit af þeim sem ég síðan fann daginn og kom þeim til Harðar. Þannig að þetta var leiðin. Þú ert búin að skoða þetta, svona renna yfir þetta. Hvað finnst þér? Ég þetta er náttúrulega að sýna tímabil sem að lítið var myndað af einstaklingum eða svona prívat fólki. Þannig að og þetta er tekið, þetta verður kostað ábyggilega mjög mikið, þetta er tekið sem á Kodachrome filmu 16 mm og gæðin sýna sig alveg, maðurinn bæði góður kvikmyndatökumaður og góða græjur sem hann er að nota og er að sýna hluti sem að örugglega engin annar hefur myndað. En Birgir, við sjáum þarna hversu hratt tímarnir breytast. Já, vissulega er það. Og það er eiginlega alveg ótrúlegt eins og Hörðu segir, hvað þetta eru góða myndir frá þessum tíma. 54 jafnvel og fram yfir 60. Eigum við þá ekki bara að byrja Egil tæknimann að setja í gang? Þarna, Birgir, sjáum við fyrst einhverja tekningar eða hvað? Já, þetta er ábyggilega tekningar af brúnni sem í Skagafirði sem þeir eru þarna skoða reyndar. Þetta var Þorvaldur Guðjónsson og Jakob Böðvarsson brúasmiðir þarna. Og við sennilega báði brúasmiðir að þessari brúin. Þetta er vegurinn á Kjálka í Skagafirði, þetta er rétt á Silfrastöðum. Það sem með, þetta er kringum 57 því að brúin var tekin í notkun 57. Og það sést að tjöldin eru með timbur botnum og já. Þetta er matræs. Þetta var svona venjuleg uppsetning á svona búðum. Það voru tjöldin og það voru tveir, þrír í hverju tjaldi og svo var matarskúr. Og svo þarna eins og þarna eitt skúr fyrir verkstjórn. Fyrir tekningar og annað slíkt. Þetta er hörkumikið mannverki. Þetta er svo að hugsa ykkur bara uppsláttir. Uppslátturinn. Þetta er alveg ótrúlegur. Og bíllinn lítill þarna undir brunni og veita áni framhjá hann eða það sé þetta vinna á þurru. Já. Allt verki og innibúðurnar rétt hjá. Þannig að sjá hann Silfrastaða fjallið í baksýn sko. Og eitthvað þetta er ekki kassi fyrir dínamítið eða eitthvað leis. Nei, dínamít, þegar gerum nú það þarna. Nei, þarna voru rekkar til þess að bega játn á svo leið, sko. Já, sement, spunkar þarna miklu. Já. Til vinstri. Það eru margir sem að koma að þessu verki. Þetta er verið að steypa. Já. Þetta er verið að steypa burðarverkið vantanlega ofan í. Þetta eru sennilega 30-40 mann sem eru þarna við brúasmiðina. Og tvær matraskonur. Já, og svo er kannski bætt einhverju við þegar er steypuvinna, því að þá var allt brjálað, sko. Já, þannig að keyraði steypuna á hjólburum upp smá, rekka upp á gólfið. Það meiri segjum. Og það er heill flokkur á bak við vélina að moka í hana, sementi og steypuefnum. Það meiri segjum að það eru lúnir eftir daginn. Og svo er vel. Já. Þannig eru víbrátor.
Vestjórinn var alltaf flottur í tauginu, það var hann svona. Það var að sína að hann var ekki að skýta sig út á verkinu. Þannig vibratorinn að koma stefunni niður á milli járnabindingarna, gríðalegt magna járni í þessum það sést á eftir. Og þannig steypan alveg eiginlega þurr, það sést þegar að sturta er úr hjólburunum að hún er ekki blaut þessi steypa, hún valla fer úr. Nei. Og næstu burur. Það er eins og ég sé að steypa þarna sko niður í burðarbitana, frekar heldur en sjálft búrfið. Já, þeir eru örglega því og það sést stóðan í járngrindina. Þetta er ofsalegt. Já, það er bara smá steypa og... Já. Og þetta er mikið þurft að víbra þetta til að koma sér niður á byggilega. Þannig er ítan að íta upp... Já, þannig sést bætt hvernig þeir veit áni frá, sko. Að brúin er byggð á þurru í raun. Og meðan bygginga tímanum stendur. Já. Sem hefur væntanlega verið heilt sumar eða vel tvö. Já, örugglega heilt sumar. Þannig er gengið sem að moka rífélina. Þetta er verkskúr hérna restaurans. Og hann eru kallandir að ganga í matarskúrin, mjölkubrúsarnir fyrir utan og hann er ekki verið rafmagn þannig að sennilega. Nei, það er sjálfsagt fyrir gasið að kóla. Mjölkubrúsarnir þannig að sjálfsagt þetta. Gift mjölk á næstu bæjum. Þannig er að vinna við stólpana eitthvað að setja grjót við. Já, að setja grjót á sökluna þannig. Þetta er hvað, K43 eða? Nei, 41. 41, já. Að sturta þarna, konar sturtur á þennan bíl. Ja, þetta er trépallur, ekki? Sennilega játklæddur, sko. Já. Trépallur með játklæðingu. Já. Hvað tók svona vörubíl? Já, ég sé það nú ekki benda. Já, ég hugsaði að vera konu 8 tonna bílar þessum tíma. Ekki, ekki mikið. Já, við náðum svo mikið. Ef þetta er aldrei mikið grjót, þetta er aldrei stórt grjót. Og að vefja inn í vírnet. Þarna erum við komnir hvert? Á Varmahlíð. Þetta er í Varmahlíð. Þetta er Varmahlíð. Já, þetta er bíll vegagerðarinnar sem kemur þarna á þessum bíl er ábyggilega Snæbjörn Jónasson sem síðar var, já, þetta er hann, Snæbjörn Jónasson sem var síðar vegamálstjóra. Já, gaman að sjá þarna, hvernig Varmahlíðin hefur breyst. Já, þetta er inni, þetta er Þórður Snæbjörnsson með honum þarna. Já. Þetta er konið Múlan. Þetta er út í Múla, já. Og þannig er verið örugglega að sprengja í Ófærigjá, eða stendur til að sprengja í Ófærigjá. Ófærigjáin var síðasti hlutin sem var lagður í rauninni. Það var búið til slóðu allavega leggja meginn frá þegar að lokum var tengt saman þarna í Ófærigjáni. Hvað er loftslangur sem þetta er loftslangur sem að... Fyrir múrhamrana? Já, eða fyrir á boruna. Þetta var allt handborað, sko. Þannig fór að þeirra á jarðitunni hangtunni fann að síga niður, sko, fram á brún. Stóra fyllur að fara að stað þarna í Ófærigjánni. Já. Og þetta er menn þetta bara að leggja, sko. Já, þegar þið sjá sjóun undir tönninni þá að bakka fyrst. Já. Það er þetta að grafa sig langt þarna inn til þess að... Já, þetta var nú sprengt þarna aðalega að þessum stað. Ófærigjáin var mikið klettar þarna. Já. Var mjög erfiður staður. Ófærigjána. Og beygja náttúrulega veginum sem alltaf var. Já, inn í gjána, sko. Já. Inn í gjána. Þetta var í raun og veru. Þetta sést niður á ítuna, sama stað. En var þetta gert ennþá svona í dag? Vegagerða, ef þetta væri gert í dag? Já, það var bara verið sprengt miklu breiðar. Já. Það gefið Þórður Snæbjörnsson klefrandi upp mosa múlanum. Mm. Það var vestjóri hér á Akureyri. Já, það var með vel vestjóri hér á Akureyri. Þarna sjá, þetta tjald þarna, hvaða hlutverki gengdi það, heldur við? Já, það er nú sennilega kaffi tjald fyrir gallana sem voru að bora þarna. Og þarna hefur verið að sprengja? Já. Og svo er loftpressan fyrir aftan jarðituna, þarna í fjarska, sem við hafa notaði að bora holurnar í bergi. Þetta var erfitt starf að bora með handborun. Á hvaða leiti? Já, bara svo erfitt að halda á borunum, sko. Það titraði allt saman að menn voru náttúrulega nötrandi í alltaf bótið eftir. Þú losaði liðamótið þér? Já. Við sjáum bara þannig í sjó. Hér sjáum við munnan á strákagöngum, siglufjörðamegin. Þetta var svona pröfusprengingar þetta til að sjá hvernig bergið væri þarna fyrir innan. Já, það var svoleiðið. Já. Seinna var svo stækka gatið og steift opið, siglufjörðamegin. Já, þegar verktakinn kom í þetta. Já. Þá var þetta náttúrulega opnað mikið meira. Pabbi minn Guðmundur Benediktsson, hann bjó til þetta gat til pröfu. Nú var það? Já.
Það er stend og sett svona milliskilti einhver. Já, þetta er fyrir fram að verstaði hérna niður á eyrinni við Hjaltaragötu. Þetta þarna steikta húsið er stendur enn. Já, stendur enn. Það kom í gagnið 54. Þessi er hnöttur þessi bíll. Breskur herrbíll með járn slegnu stýri og lítið doblað og menn áttu til að handlegst brotna stundum þegar hefði lent út af eða bara keyrði út á stein. Það grunar að Steindór hafi tekið þetta á litlum hraða því þeir keyra svo hratt þessi bílar. Já. Það sé eitthvað doblaður hraðinn hann. Sjá göngulagi mannsins líka. Ég man eftir þessum bíl út í Múla. Það var alltaf bensíntunna upp á pallinu. Já. Hann heiti 100 og 100 bensínbíl. Þannig loftbensínbílinn stoppaði eitthvað. Þetta er Karl Friðriksson. Hann var verkstjóri hér á Akureyri á undan föður mínum, Guðmundi. Þannig kemur Leonard, hann var verkstjóri líka mikið með verk hérna út á Salbaströndinni og fyrir austan. Þannig eru skoði Grýtubakkareppin. Já. Þetta er Jón Marino. Hann var hér sparisjóðstjóri á sparisjóði. Glæsjabær hér og vann þarna síðust árin. Þannig erum við komin til þótt, út að Lónssonni. Já, rétt fyrir utan Akureyri. Já, þannig verið að byggja Hörgabrautina. Þetta er talsvert mannverk að þurfa að íta fyrst í burtu drullunni eins og sést þarna og svo keyra púða ofan á. Já, já, þetta var nú aðferðin sko. Bara segja frá því, þarna sýtt ég þarna til hægri. Mann eftir þess að það er myndað tökum. Sækja efninir í ósglerar. Já. Þetta hefur verið besta efnið á svæðinu. Já, já, já. Það er auðveldast að ná því. Auðveldast að ná því og líka til þess að breikka farveginn. Já, breikka farveginn, auðvitað, já. Þannig erum komin Hörgabrautin, þjóðvegur 1 eins og við þekkjum henni í dag. Já, já, bara rétt fyrir sunnan Vatnsbrúna. Þannig er farið niður í Krossanesborgir. Og þetta er hvað, í kringum 1960 eða hvað? Nei, þetta brúin kemur í gagnu 55, þannig þetta er 55-56. Hér erum við komin í Norðurárdal í Skagafirði. Sem var orðið mikið flóð. Já, þarna eru geysileg flóð. Ég held þetta sé ábyggilega þegar að bara hlíðin frá fremri kotum og eiginlega niður að Silvastöðum bara koma öll fram. Og tók með sér veginn og allt sem fyrir var. Já. Og þarna eru að skakka með jarðitum í það maður þarna upp á henni að framaverðu. Já, já. Þetta var allt leifilegt á þeim tíma. Og hoppar yfir beltin. Já, já. Þannig að sjáum við yfir svæðið. Stendur það einhver brú þarna ennþá? Þetta er sérlega brúin á Kotá. Ég myndi halda það þótti sér ekki alveg vís. Þannig er víra, tönninni stutt með vírum og það er svo hún fari alltaf niðan. Stjórnin ekki alveg einhvern veginn? Það var mikil kúnst að stjórna þessum jarðitum, þessum víra jarðitum. Það þurfti mikla lækni og þjálfurinn til að segja að stjórna þeim. Þannig er sérlega að jafna undir að því hann ætla að draga rútuna yfir. Já. Eftir smástund, að jafna undir botnin á ánni. Einmitt. Þess að sé ekki stórgrýti eða eitthvað svoleiðið sem að... Já, það er mikið straumur í þessu að það er fljótt fram og grýti í þessu. Og þannig er hún hengd með vírum aftan í jarðituna og þannig er hann búin að ekki að lifta... Jú, tönnin er ennþá íta þarna. Já, hann sett... Þetta er sem sé bara norðurleiða rútan á leiðinu suður. Þetta er fulla fólki. Hún er að leiðinu norður, sýnist mér. Sjáðu þér, sko. Og svo fer hún næstu því onni þarna á rassinn á onni. Þegar hún fer rétt á hana fyrir upp á bakkan. Já, síðan sé að hún er fulla fólki, sko. Alveg fulla. Og dekk upp á hún. Hér erum við konu í klifið upp á Öxdalsheiði. Klifið er rétt áður um að, gamli við erum í klifið og síðan koma maður í giljarreitina. Þetta gat orðið svona stundum þegar að hlánaði að þá var þetta bara eitt svell bungi þarna niður. En það er 20-30 cm ís þarna ofan á veginu. Já, já, já. Og þetta var bara borað, sett dýnamít í og sprengt. Já, já. Og var þetta allt í lagi? Já. Þetta dýnamít ská á ís? Þetta gerðu þeir svona. Já, já, já. Þarna heldur maður Jóhann Lúvíksson. Dýnamít stúpum. Já, já, já. Gaman hjá þeim. Þeir voru kaldir þessi kallar. Svo sprengja þeir. Gá, bara bang. Þetta er ekki mikil sprenging. Hún gaus nú þessi daldi. Já, það ekki. Þetta er mikill klakk hérna. Já, já, þetta var erfið. Ég erum komin út í Múla aftur. Þetta var daldi mikið bylting þegar þessi krókur kom á Jósef Bíagröfurnar. Það var þetta rífa niður sprungna bergi. Lausa bergi. Lausa bergi, sko. Bergið þarna útráða var mjög sprungið. Og laust í því. Já, frekar. Og þess vegna var þetta
mikið byrting þegar þetta bara... Og þetta til að breikka þá vegstæði, til að fá meira pláss á fyrir veginn. Já. Maður sér það hvað það sprungi, sko. Og auðvelt fyrir þessa... Já, þetta var krummi, hann var þarna með þessa vél lengi. Þarna sjáum við út múlan. Frá Dalvík? Sér frá Dalvík, já. Það er svo þoka mikil. Já, og það var oft aldrei mikið þoka í múlanum. Og óþarfa, sko. Já, óþarfa. Hvað reislur eru þetta? Þetta eru sprengileislunar, sko, og túbunnar hérna inni. Býna mikið í hólunum. Já, já. Þetta var, Seid Brynjólfsson var lengi með verkstjórn í múlunum, hann sem var reyndin til vinstri. Svo sprengja þeir. Dálítið glæfrilegt hvað þeir eru nálægt þarna. Flýgur stórgrítið fram. Já. Það er engin hjálmur þarna neitt. Nei. Það er ekki eins og í skjóli þarna menninni, sko. Við þurftum einu sinni að flýja undir bíl þarna, ég og sprengjumeistarinn. Grótið dunda okkur. Þetta er Dalvíkumegin í múlanum. Já, þetta er Dalvíkumegin í múlanum. Þeir sprengja svo þetta núna eftir, þarna fyrst mér, kvikmyndatökumaðurinn heldur glæfralega nálægt. Já. Þegar sprengi áttin á honum, sko. Já. En þetta er mikill reykur af og rík af... Já, þetta er sennilega mest rík, sko. Þetta verður það. Já, þarna erum við konið hér út á Hörgabrautina. Aftur? Já, þetta var nú aðferða fræðin á þeim tíma, það voru tvær yfir lít, tvær ítur. Þetta er nú komin að glussa ítur, hvað þannig að þetta er. Já, með tjakkurinn með glussa. Já. Það var mikið bylting eða ekki. Jú. Það var þetta neyða sko í tönnina niður, það var ekki hægt áður. Áður var það bara þyngdi. Það var bara þyngdi sér í því. Já. Þetta eru nú meiri reflandi þessi. Ég, þetta er ábyggjulega upp á Öxdalsheiði. Þetta er lengst, lengstu frá. Já, þetta eru bara langt. Er hann nú verið léttir þessir heflarmaður? Já, já, alveg. Já. En mikið þarf að þynga? Jús, þetta er mikil breyting, þegar það var ekki mikil snjór, sko. Þarna eru tvær ítara. Þarna er verið að íta út, sem kallaði til þess að það var búið að íta veginn og þá var til þess að renni betur, renningurinn færi yfir. Já, já, já. Þá var ítt út. Þarna er verið að draga vörubíla upp Bakkarsbrekkuna í gegnum snjóinn bara. Já, já. Gegnum skaflana. Já. Þessi aðferð var oft notuð vegna þess að hérna, þegar var mikil renningur, sko, ef voru konir runningar, þá fylltist það leið, þess að það var bara einfald að draga bílana í gegn. Já. Og þetta var náttúrulega stóra byltingi þegar að dæma, þetta var kallað Diamond, þessi bíl, þegar hann fékk tönn, sko. Já. Og þetta er Jón B. Rögvaldsson og Dalí Talfóðina. Þetta var líka mikið bylting sem þeir gátu sagt hvað þeir væru, sko. Hvernig gengið þetta er HF, HF stöð sem er high frequency sem var með löng og stór loftnet sem þekktu bílan á. Já, svakalega. Stór stöðin hann undir. Já, já. Og mikið bylting áttu þeirra vaffháði, þetta er loftnetið. Með pungnum á. Já. Gufunes var kallað. Gufunes. En akkur er radíum. Þeir eru bara að keðja þig sko á öllum. Já, alla. Já. Alla, já. En mikil átök þegar það stjórið. Þannig kemur pabbi þinni. Já, Guðmundur Benediktsson. Hann var hér lengi verkstjóri. Þeir eru akkur er. Átti hann hérna jeppa sjálfur eða vegagerðir? Ég held, mér minnir hann hafa átt þennan jeppa. Ég sé nú reyndir ekki númerið á honum. Nei. En hann ætti að vera 702. Já, það stendur sérðu það. Já. Þarna sjáum við vel loftnetið. Já. Það nú tekið í stýrið ef eitthvað var fyrir. Þarna sést upp í Öxnadalinn úr Hörgadalnum. Og hestarnir fegnir að þurfa ekki að vaða snjóinn. Já. Þarna eru konið fyrir framan verkstæðið aftur. Í Haldragötu. Já. Og þarna er verið að þetta var mikil bylting þegar að komu þessar gufuvélar. Svo var þetta þrífa vélarnar áður en að fara að gera við þar. Það því þú sjáu það bara lekur drullan af þessu. Þetta er heitgufa. Þetta leysir þá upp bæði olíu, smit og öfniti og drullu og allt sem fyrir hefur verið á. Og bara beint honum í planið, sko, ekki til vesinn. Já, það var ekki, þetta var Guðmundur Finnsson hérna frá Kleifur. Og Þórður var þarna í brúnni úlpu. Þetta er komið inn á vestæði. Já, þetta er Yngvi Júliusson sem er að setja saman þarna eitthvað sem þeir hafa verið að gera við. Það er ítu það ekki? Ha, jú, það er ítu. Það er að setja þarna saman. Jóhann Böðvarsson. Einhvern... Það er líklega kalt þarna inni, sko, þeir eru með húr. Ískalt. Já, já.
Setja gíkassa saman. Þetta er ábyggilega í gamla brakkanum sem var þarna, var gamla verkstæðið 1947 kom það í gagnið. Það halla loftið þarna fyrir aftan það. Já, já. Það var algjört myrkur þar inni sko, þannig að Steindór hefur örglega verið með góðu ljós sko. Já, þetta eru ljós frá honum. Já. Já, þannig eru þetta álagsmæla eða torkmæla boltana, stóra skafti sem við séum hérna. Að það þarf að vera ákveðið átaka á boltana svo í slitningi. Ekki á lítið og ekki mikið. Já, já. Þannig að setja það svo grind undir mótorinn á ítuna. Þetta er heljarna þungt greinilega. Já, já. Í mála á hér. Allt í talíum, sko. Allt í talíum. Þannig kemur mótorinn og pústurinn og hérna hljóðkvöldurinn mála blátt, sko. Já. Ég veit ekki hvað það er einhver andstaða gegn. Þú menn að það verið í pólitík. Þetta er einhver káalítið. Þetta er káalítið, já, gult og blátt. Sko. Þannig að verið það. Ekki að vaskassin á, hann er engin smásmíði. Ég hugsa að þessir að verið Þórsarar, þeir áttu allir heima eyrinni. Já, já. Já, svona var talían bara færi til, sko. Og hann bogar hann úr svitinni þegar þetta. Berja talíuna til loftinu. Þannig letur bjóða sér ýmislegt á þessum tíma, þegar ekki væri í dag lagi. Þannig verið að loksuða bolta, ryðgaða fasta bolta, sláða í burtu. Ég hann ekki með svo húsið á, á jarðutuna. Þetta bensíntankurinn sem er þetta næst, er það ekki? Sem að loft túðar er á. Jú, ég er ekki trúið. Þannig er ánægði með dagsverki. Dagsverki, já, ég hefðlega hýnti það. En þetta er þó íta sem þeir hafa verið að gera upp eða hvað? Já. Já. Og svo bara kert út? Já. Já. Eitthvað besta. Eitthvað hefur hann nú ekki búnir að alveg næst. Nei, þetta er svona áður en við byrja. Þarna er ábyggilega einhver ársátíð. Haldið á nýja verkstæðinu, eins og það kallast. Tjaldað með tjöldum, sko, þetta eru hvít tjöld sem voru sett barna til þessu. Og þetta hefur verið sennilega eitthvað nálægt jólum því að þarna eru þannig skraut. Og Steindór hefur sett upp þessa kastara því að flúrlamparnir í loftinu eru með bláum skermum á. Já, já. Einhver fá velun. Þarna fá þau velun, þannig valdi ykkur hjá sem er. Það sjá allir hvað þetta er sem þið fengið í velinu. Já, það er ekki flösk. Og svo var dansinn á eftir. Þarna er pappa og mamma fremst þarna. Já, já. Dansa, já, já. Marserað. Marserað eitthvað. Ok, gamla dansandir. Já, já. Og þetta eru alveg feikilega flinkir dansarar alltaf. Já, já. En það er eitthvað fínt. Þarna sést loft í logi og ljósi sem að Steindór hefur látið klæða með bláu. Filter einhverjum með að mála. Já, þetta verður svona til þess að romantíska, má bláleitan blæði. Já, það er allt saman. Eða eitthvað trufla kannski líka lit myndatökuna, en þarf ákveðin lit á ljósin. Það getur verið það. Þannig eru ljósin ekki tengd í hérna, veggnum, en svo uppgötta það einhverja snúrins litinn þarna og stingur í saman. Þessi að það kveikna svo aðið núna. Sko. Já, það eru bjartara. Já, það er einhver dansað á snúruna. Þetta hefur verið mikil skemmtun og hann hefur verið svona sykur í glasið. Já, sko, ég með sýnist að það er eitthvað vermúð. Já, já, já. Með sykri? Með sykri. Þetta er alveg legt. Skemmtulega myndir sem að það. Ægilega gaman. Já, þessir myndir á enda. Hörður, ég, þessi mynd, ég var bara varðveislugildi og heimildagildið. Alltaf fyrst og finnst heimildagildi, sko, gagnvart þegar í sögu sem er verið að segja þarna og sýna manni þessar aðstæður og verklag. Sem að er nú þess að þrönga geira sem vegagerðin hefur á þessu svæði og kvikmyndir sjálfur er varðveitt í, er það ekki rétt hjá mér, í kvikmyndisafni Íslands og þannig að þetta er fyrst og fremst bara heimildagildi fyrir því sem að hér gerðist. En Birgir, ég það hefur verið lögð töluverð vinna í þessa mynd, þetta er klift mikið og víða farið. Já, ég held nú að Steindór hafa alltaf vanda það sem hann gerði, sko. Svo að það var náttúrulega geysilega gaman að ég að taka þessa myndir sko og það var farið með hann víða til þess að, eins og því sérst í myndinni, til að svona að ná einstökum atburðum eins og flóðunum í Norðurárdal til dæmis, út í Múla þegar það var að vera að loka síðast þarna í Ófarugjáni. Þannig að vissulega er þetta líka hérna, menningar sögulegar minjar sko.
Þegar að þú svona, já, horfir á þetta, hvað finnst þér standa upp úr? Ertu fann að svona, átta þig á því og gera það upp með sjálfu þér? Mér finnst náttúrulega persónulega skemmtilegst að sjá fólki því ég þekkti flesta þess að kalla sko sínum tíma. Ég hérna 9 og 10 ára gamall. Já, upp í 12 ára gamall. Þannig að ég umgekkst þess að kalla nærri því daglega sko. Þannig að það var mjög skemmtilegt að sjá það aftur á mynd. En þú Hörður, þegar þú horfir á þessa myndi, þú kannski svona, ég horfir á það með einhverjum öðrum augum, svona, ég bara tæknin. Já, sko, Steindór var með vélsmiðu Steindórs og sem þjónustaði með Lands vegagerðina. Þannig að hann þekkti örugglega flesta þessa menn sem eru þarna með honum í þessu. Og það sýnist sig alveg hversu nálægt hann kemst í öllu þessu ferli. Og hann náttúrulega veit það, eða þeir eru að láta hann vita því að þarna sé eitthvað myndrænt að gerast. Og það er alltaf þannig að þeir sem eru nátengdir einhvern veginn þeir komast nær og geta sagt söguna betur og sérstaklega sem kannski mér finnst skemmtilegast að sjá hérna er náttúrulega múla framkvæmdin sem manni finnst alveg svo glæralegt og Birgir sjálfur var að vinna þar eitthvað og manni finnst þegar ég kerði hérna múla sem ungur maður þá var maður náttúrulega alltaf hrættastu fyrsta lagi Ólafsfirðingana því að þeir kerðu svo hratt þanns manni þegar við vorum á leiðinni þangað því að þeir voru fyrir vegginni við út fyrir sjóin sko. Og það að framkvæmdin að vera íta þetta fram á er alveg dásamt að sjá. En þarna erum við líka að sjá svona ymsta tækni nýjungar sem að hafa átt sér stað eins og glussin til dæmis. Já, það er náttúrulega urðið á þessum árum talsvert mikla margar breytingar á tækjum. En ekki síst í tækni til dæmis við sprengingar og annars slíkt. Það breyttist mikið á þessum sérstaklega eftir að svo kallega geiturna komu sem að boruðu þannig að menn stóð ekki og hristu boruna allan daginn eða hristustu boruna. Það er slíka breytingar náttúrulega urðu þarna geisilegar á þessum árum. Og svo náttúrulega þessi riftönn sem við sáum þarna, það var nú ekki lítil breyting að fá hana síðan tíma. Og við segjum bara takk fyrir að koma hérna í myndverið hjá N4 og sýna okkur þessar stór skemmtilegu myndir.